Teungku, meunyoe hana meunan, hai bi péng, Teungku, hai bi beu jauh lagak, keunan keumudian sulet. Nyang keujeuet sulet hana peungaroh. Geutanyoe bak individu manusia nyang sulet, kon bak nyan. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga. Nyoe keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, meunyoe meunan kembali. Muhammad sallallahu alaihi wasallam geutanyoe nyang geukheun insan lé Allah kon geutanyoe. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Nyan kon droeneuh lé Tuhan, geupeugah lé Tuhan, "Lôn peugöt manusia seindah-indah makhluk." Kon keu Teungku, keu droe, keu Wazem, keu droe, kon. Geupeugöt manusia seindah-indah makhluk daripada makhluk nyang laén. Nyan, jadi maka geuboh akai bak malaikat, geupeugöt nafsu geuboh bak binatang. Oh, geupeugöt lembaga Adam mantong kosong, geupasolah akal dan nafsu. Meunyoe akal nyoe tapeuduek ikeue, nafsu teuh likot, nyoe leubeh gét geutanyoe ngon malaikat. Bila nafsu tapeuduek ikeue, akal tapeuduek likot, leubeh gét binatang ngon geutanyoe. Maka uroe nyoe ureuëng peuduek nafsu, akal dikendali nafsu, mencari segala hal untuk peupeunoh hawa nafsu pakai akal. Kan ka leubeh paléh geutanyoe ngon binatang. Akal dipeuralat lé nafsu untuk memenuhi hawa nafsu. Cari akal. Padahai akal untuk mengendali nafsu. Singoh bandum geutuntut lé Allah. Kon jaroe geujakoe, kon mata neuh geuculek. Lôn cu barang droe, neulapor bak polisi droe, ipeuriksa, habéh peuriksa, ipeugah polisi pungo. Ipeuriksa lôn pungo, na ikheun lôn lé polisi. Meunyoe ikheun berarti polisi ka buya pungo. Nyoe ikheun lôn pungo. Jadi taklok hukum pada orang berakal. Peue nyang droeneuh peubuet uroe nyoe geupeutaklok singoh lé Allah bak akal, jih tanggong jaweueb. Raén. Nyang keujeuet pemerintah uroe nyoe raén geutanyoe Jakarta. Bék gara-gara corona pih mupake. Nyoe corona nyoe na. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah lam donya nyoe geupeugah lé Allah. Wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun. Illa fi kitab, kecuali meutuléh di kitab azali. Ka meutuléh idéh. Maka corona nyoe ka awai ka na, pajan masa ka na. Masa Allah menyatakan, "Iza arada syai'an ayyakula lahu kun." Watée Allah nyatakan kun, ka meutuléh di azali. Lahé sagai baroesa nanggroe Cina. Tuhan geupeutrön Quran 20 juz, sigohlom lahé Nabi Muhammad. 10 juz geupeutrön Quran Allah masa jameun Rasulullah. Trép Quran geupeutrön 10 juz, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Dan 10 juz Quran, 10 uroe kan, jeuet putri that tadi. Jadi, kheun Tuhan, "Kullu syai'in sababa," setiap buet punya sebab. Turunnya Al-Quran berdasarkan asbabun nuzul, dengan sebab-sebab. Nyan corona nyan geupeusabab sagai lé Allah bak Cina. Peunyakét ka awai ka na. Man boh nan corona Tuhan jih kon. Nyang boh nan corona ureuëng ahli peunyakét. Lagée tabloe batée incin, tajak bak ureuëng peubloe batée, tatanyong batée itam nyoe peue batée, blackjack tu. Nyang mirah itam peue batée, biosolar tu. Nyoe nyang kuneng nyoe peue batée, batée apel. Nyoe nyang mirah delima. Nyang ka nyan nyang boh nan batée. Jak kau kaya sakét langkée, peutrön keunoe, neupeugah keu bapeuen sikureueng ôn, lhée ôn mirah, lhée ôn kuneng, lhée ôn putéh. Trön ka buya nyang lôn bapeuen mirah nyoe beuneugot. 150 ribée peue ba, meurante. Nyang kuneng, nyang meudang jumpa. Padahai ban sikureueng ôn nyan bak tampu. Ma meurok warna kaya sagai boh nyang boh nan kaya ureuëng peulahé. Nyang boh nan peunyakét ureuëng ahli peunyakét. Nyang mupake nyoe, bék ka suci kah, nyan ié bui, ié ini, ié itu. Ureuëng nyan nyang lé peugah nyan ureuëng hana seumayang. Geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Barangkasoe keubah seumayang deungon sengaja, nyata mereka nyan kafé deungon secara terang. Mai meunyoe nyan ié bui tunti udah bahan salah cit. Ai misalnya nyan ié bui tunti udah bahan uku cit. Nyang kaya gabu ureuëng tupok. Padahai atra nyan mi kon Indonesia, ma ureuëng Aceh peugah, nyan cit neupoh ureuëng Aceh, keupeue ureuëng Aceh lé Belanda ureuëng. Ha, gura droeneuh. Pike keupeue awaknyan geutanyoe. Nyang keujeuet sabe-sabe mupake nyoe. Di pemilu sabe peuleueh, bék lé meuleueh kali nyoe. Kali nyoe seutôt ulama tiga. Kaum muslimin berbahagia, bék ipupake lé ureuëng Aceh. Sabab ilôn lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, Aceh nyoe akan jatuh pada tangan ulama. Syekh Abdul Qadir Jailani, meunyoe malam nyoe tabaca surah Al-Waqiah, pih kirém Fatihah keunan sigoe trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani, Al-Fatihah. Beureuh baca surah Al-Waqiah. Nyan dari Baghdad, indatu bansa Aceh. Aceh akan jatuh pada tangan ulama. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, dia bèk ipeuleue. Dia ngon agama ipeuleue keu baroesa. Ureueng baroesa sab piléh Prabowo, ai peugah Jokowi PKI, dia kan? Nyan ureueng Aceh meunan, peugah Jokowi PKI, agak top Prabowo. Na ureueng nyang balong mang sogok awaknyan dua, lagèe ureueng sogok Belanda ngon Jepang, mandua i kafé. Macam soe tapiléh, dan ureueng pun tapiléh nyang kaya, tapiléh nyang lagèe dua-dua droe, pun tapiléh keupiléh. Tiap piléh ploh-ploh aqua, tiap bulan na péng 2000 sikilo. Pakon lôn paké nyang peureulèe tanyong, keupeue lôn paké? Nyoe geutanyoe satu akidah. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asai syurga. Meunyoe meunan, nyan suntikan nyan ka lheueh jituntut lé Raén. Singoh bila Allah salah, bila tanyoe salah, beuteumé Allah hana geutuntut droe lé Allah. Nyan Raén geutuntut, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyah." Peue tapaké nyoe di sikula SD hana tamat aja ka sok-sok jaroe. Jak meukulah simpang hana leupah ka peugah deungon hana beutôi. Ka habéh cara aja. Barokon cuma bahasa Indonesia hanjeuet di dia. Hai pi-pi pakai bahasa IPI, hanjeuet pakai bahasa IPI. Nah, bahasa IPI hanjeuet. Ka keubangai ureueng saboh Aceh. Jeuet keu bupati keu rakyat Sungai, ka pihak khusus bahasa Indonesia, hanjeuet pakai bahasa IPI. Maka dakwah ureueng Aceh meukulah simpang hana leupah. Sa keunoe. Nyan bèk beungèh lôn peugah. Sa keunoe, keudeh hampai lé. Bah hanjeuet pakai bahasa IPI. Nyang inoe baru teungoh-teungoh tameurunoe. Hana jiteupeue lé ka tameurunoe. Siuroe seupôt lôn preh droeneuh. Nyoe baru trok nyoe. Siuroe seupôt lôn preh droeneuh bahasa Aceh. Geubalek keu bahasa Indonesia, satu hari gelap saya tunggu abang. Jiteupeue lé ka nyan satu hari gelap, jipeugah lah. Hai bahasa Aceh seupôt, bahasa Indonesia kan gelap, eh? Satu hari gelap saya tunggu abang tidak datang. Pane itu lé ka bahasa Indonesia meunan. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, geutanyoe bèk ipeubangai sabe lé goe. Ureueng Aceh bagasa hana tabayun meubacut ureueng Aceh, hana peumikiran, dho utak. Maté bui ureueng Medan, 100 boh hana u laôt. Beudemi Allah lôn, di Deurayeuk hana lagoe eungkôt. Gara-gara ipajoh bangké bui. Padahai nyang pajoh bangké bui trok u laôt, keu kirong leubeh cualèe, surée ka pilok reugak hana pajoh bangké. Tapi geupatéh lé ureueng Aceh, lham kapai gurita ureueng Banda Aceh. Rab sithon hana lagoe eungkôt biléh ngon nyang ka buya. Iteumé inci lam prueng keubiléh. Inci lam prueng keubiléh, iteumé geupatéh lé ureueng Aceh. Hai lôn pike lôn, habéh teuh. Kajian nyan keubah keudeh haba bangai ka pikeran bangai nyan, cok ukeue nyang carông, pike peue nyang ipeugah lé goe peue tujuan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan geutanyoe mi Tuhan geunyatakan geutanyoe, kon droe geutanyoe ngon lôn droeneuh geupeugét seindah-indah makhluk. Makhluk nyang peuduek akai ikeue nafsu ilikot. Tapi meunyoe nafsu ikeue akai ilikot nyan leubeh brok jih ngon binatang. Maka, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Lôn peugét manusia seindah-indah makhluk. Kemudian geukeumbalikan manusia nyoe kepada serendah-rendah tempat. Manusia nyang teuh, ya, kaum muslimin lam kubu, nyang geuangkat lé Tuhan nyang teuh, "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat," ureueng beuramal nyang saleh. Beuramal nyang saleh nyoe ureueng nyang geuangkat deurajat lé Allah. Ka, keumbali. Nyoe cok bacut seujarah Rasulullah keu ureueng inong. Bak ureueng inong, jinoe san aneuk dara geutanyoe tapeukawen ngon gob hana lé peurawan. Nyan uroe akhirat geutuntut lé Allah dalam geuyue langue larot hugob 10.000 tahun akhirat. Neutanyong bak Tuhan, meuseujid 100 boh lôn peugét, kuharab sabe na lôn jak, ibadat lôn hana gadôh, peue jeuet neusak lôn neuyue langue lôn Tuhan larot hugob. Aneuk dara ka peukawen hana lé peurawan. Linto barô imé méuh 20 manyam jeulamé, koh takue leumo keu beuet, korban dana meunyoe jinoe 300 juta, 400 juta, ya harab keu peurumoh gadis. Ternyata saat bertemu awaknyan dua jih keugadisan bak inong hana lé. Ipeugah pih han jeuet. Ineuk keubah pih hana mo lé tabeh modal. Aki peuteun-teun droe pakai sithon mantong dan na woe bangkai bagaimana. Hai meusithon, woe bangkai meusithon ka jih kira ha ka kecewa. Nyan ka akibat ureueng inong ngon mai, mai ngon ayah lalu kau geugi lalu kau geugi meulangu. Man na iteupeue linto barô teungku inong hana lé gadis. Meunyoe hana iteupeue lé linto barô limong inong hana gadis, berarti linto barô nyan leubeh bangai jih daripada tiang listrik. Akibat hana iteupeue ya ureueng titi mana mon jerbang bak rumah-rumah meusangkot di mana iteupeue. Bunga mana iteupeue nyan. Nyoe kaum muslimin ingat mi. Maka Abdullah geupeukawen lé na Abdul Muttalib kan hana inong nyang tari nyang kaya, Fatimah Syam jak pinang Nabi, jak pinang Abdullah han geutem. Pakon han geutem, keuturonan kan keuturonan droe geuh hana peureulée kaya. Maka syarat mutlak dalam agama ikot jejak Rasul, keuturonan piléh. Geutanyoe kan keuturonan uroe nyoe asai ureueng agam kaya ka jeuet, ureueng inong bahenol kalau kabeh, keuturonan hana masalah. Baik, keuturonan leubeh penting, inoe ka gadôh keuturonan nyan. Maka program Soeharto nyan ipeukawen ureueng Jawa ngon ureueng Aceh, ureueng Jawa ngon ureueng Padang. Nyan mandum tujuan Soeharto inoe peusaboh. Jeuet hana masalah, seutôt jejak keuturonan siapa. Kaum muslimin berbahagia. Sabab ureueng inong kan kalau peugah, meunyoe hana ilmu agama, hana geujaga droe, sabe lam keunong peungeut. Nyan watée cerita lôn peugah bunoe jak u pajak, uroe peukan, ureueng jak lam pajak, lam pajak ureueng meukat ija. Geumé ngon dara jak di lam meukat ija, nyan soe cukak? Hai, nyak lôn, nyang leumoi dua, nyang beutôi. Keunoe meukat ija. Beutôi, beuna lôn seumeungeut. Pi taleueu ka tuha jih ngon droe. Oh, ma nyan haba ipeugah. Hana teungeut tagoe beubagah salah-salah mukeue. Nyang geujak lom, nyang beuhana ibi péng lé lakoe, karu ngon lakoe, nyang geujak keunan sabai peugah lagak geuh nyan ngon aneuk. Maka keumbali peupatah bunoe, meukat mi péh beulangong, cakau rina meukat ija, meukat eungkôt pulala, meukat ubah peugah haba. Nyan tujuan di awaknyan, ureueng inong bai peuék boh kreh kabeh, hana patéh lôn peugah. Aneuk miet, ubeuet-beuet nyak seumanoe, nyang manoe nyak hai payah. Nyang manoe han. Maken tapasa maken hai tem manoe. Jika hana akai lom tapeugah, sinyak gak akai, ka lagèe maé. Maé batat that ureueng. Keujak lagèe nyang meukeubé teuboh-teuboh. Sinyak gak akai. Sinyak nyang manoe inoe, beutôi bajèe-bajèe, jangan ayah lam kabuya inoe. Nyan jak grok-groi lam kubang, leupah peulai lé geutanyoe. Ka tapeugah gak lé geutanyoe. Nyan ureueng inong, maka le that ureueng inong nyang korban.